Êpul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mrâo. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê. Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mtrăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei si ngă? Drei ƀuh, diih kâo, bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei čŏk hia, msĕ snăn. Kâo ƀuh ti anăp ală kâo, msĕ snăn, ênguôt snăk. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo, dơ̆ng mơ̆ng ênuk msĕ si thŭn 1975, kâo ƀuh kơ klei knŭk kna Yuăn klin ti plah wah djuê ana Dega, leh ti plah wah gŏ sang kâo, amâo mâo klei ênuk ênang, êđăp ênang ôh. Bŏ hŏng klei huĭ hyưt. Dega drei duê ƀơ̆ng hŏng êa ală, huă hŏng êa mta, hia êjai, čŏk êjai, huĭ hyưt êjai, ênguôt hnĭng êjai. Kâo ƀuh ti krah gŏ sang kâo. Kyua ya ngă? Ti krah gŏ sang kâo mâo ayŏng adei kâo jing ñu nao kahan yang ƀuôn, nao FULRO, msĕ snăn. Ñu nao anei jing hruê 19, mlan 12, thŭn 1980, msĕ snăn. Ñu nao, sĭt nik, djuê ana drei, găp djuê êpul drei, lu mnuih thâo, amâo djŏ jăn kâo ôh. Hlei pô nao, knŭk kna Yuăn klin, ăl êdi yơh, čôñ êdi yơh, krêñ êdi yơh, ñu mâo msĕ si kahan ñu pia tĭng kơ kdeng ai kdeng, tĭng kơ êblŏk êngông ñu mâo kahan Êđê mơh, msĕ si du kích Yuăn iêu. Ñu anăn mtam yơh, mmăt mlam amâodah jĕ aguah krah mmăt krah pĭt đih. Ñu nao mplư, ñu nao ngă jhat ti krah gŏ sang amĭ ama kâo. Msĕ snăn. Snăn si ngă ñu ngă. Ñu nao ti krah sang dôk pĭt 9 mông mlam, 10 mông krah mlam arăng kriêp leh ênguôt snăk. Ñu nao apui pô čuh, ñu brei bluh hĕ. Leh anăn ñu čiăng kơ braih, ñu lač, ñu huĭ kral ƀô̆ ñu ih ƀuh mơh. Amĭ ama kâo lač pap mñai hmei amâo mâo braih huă ôh. Ƀăt braih brei kơ ih lĕ dăm ah hmei amâo mâo braih ôh. Knhal tuč si ngă, ñu kdâo đuĕ, leh kdâo đuĕ mâo yơh msĕ si khua kahan tĭng kơ du kích, khua kahan tĭng kơ yang êhô, phung ƀuôn čŭt knia mâo yơh. Blŭ wak wak nao tui êlan anăn. Snăn amĭ ama kâo hưn yơh, thâo diñu mplư. Snăn huĭ snăk. Snăn mâo sa blư̆. Snăn mâo ñu nao mplư ti hma amĭ ama kâo. Hma mlan 9. Arăng msĕ si ñu pia, arăng bi mkŭng ƀuôn sang, bi kƀĭn kyua mâo kahan yang ƀuôn hlăm dliê. Amâo brei nao pưk, amâo brei nao hma, amâo mâo brei kiă êmô kbao. Msĕ snăn. Si ngă, pưk hma ih leh buh, leh kjŭk ktơr ih, msĕ si mdiê kuê ih rơ̆k ƀơ̆ng jih yơh. Amâo mâo mnuih nao hma ôh. Si ngă, knŏng kahan yang êhô yơh nao. Snăn mâo mmông ñu pŏk, nao sa hruê hruê, dua hruê, snăn amĭ ama jing msĕ si nao lu mnuih. Nao čoh rơ̆k, nao jik rơ̆k, nao wiă hŏng mniă, čiăng bi mâo mă boh mdiê. Si ngă, ƀuh yơh. Kahan msĕ si du kích yang êhô. Nao yơh, kwang jŭm dar hma. Ñu êmuh. Ñu lač djŏ mơh ih, amĭ pô anei? Ih ƀuh yơh. Amĭ kâo lač djŏ leh dăm ah. Čhum tĕ ao tĕ mơh gui gŏ mơh, phao er mlam mơh ñu djă. Djŏ ôh, phung kahan du kích yang êhô nao mplư. Msĕ snăn. Hlei amĭ ih, amĭ dih anei, djŏ mơh, čih hĕ. Hlei ama, ama dih anei, čih hĕ. Snăn, êmuh yơh. Čhum ao, êa drao, amĭ kâo lač kâo brei kơ pô anei leh. Msĕ snăn. Si ngă. Jih jang klei anăn. Knhal tuč, wĭt hma tlam, ñu kăp leh ti sang. Tông teng snăk ưn. Mă yơh amĭ kâo. Amĭ kâo ka đĭ ti sang ôh, dôk ti kê ñan mă ti lăn mtam yơh. Snăn amĭ ñu pia, drei pia, ñu pia ƀlĕ eh m'iêng ƀlĕ m'iêng yơh. Snăn ênguôt snăk. Mă ba dơ̆ng mơ̆ng mlan 9, ba ti xã đội, xã Čư̆ Êbur, krư̆ truh kơ mlan 3 ñu ba wĭt. Snăn jih jang ñu krư̆ 6 mlan. Tŭk êa knă êsei kơ phung du kích xã đội, xã Čư̆ Êbur. Msĕ snăn, ênguôt snăk kơ mnuih jih pul ah. Truh arăng jing rơ̆k sô, mlan 3, ñu ba wĭt amĭ kâo, msĕ snăn. Snăn kâo ƀuh ênguôt snăk ti krah gŏ sang kâo. Tơdah mâo kahan yang ƀuôn, mnah mblah hŏng phung kahan du kích, amâodah hŏng bộ đội, ăt ñu mă amĭ ama kâo mơh. Dăp sa anôk, dưm sa anôk, phung amĭ ama Fulro ñu lač. Ya klei mâo, ñu kăp mnah tinăn yơh. Ih ƀuh ñu amâo brei dôk hŏng ñu ôh. Ênguôt snăk. Anăn yơh kâo ƀuh ti krah gŏ sang kâo. Klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai amĭ ama kâo, ayŏng amai adei kâo ênguôt snăk. Leh wăt kơ kâo ăt msĕ mơh. Ti anôk nao, ti anôk huĭ, ti anôk nao, ti anôk hyưt, ti anôk nao, ti anôk răng. Snăn kơ klei kâo răng, ñu pia jih klei anăn, Aê Diê lač. Mnêč msĕ si ala, mdoh msĕ si mgăm, snăn kâo răng snăk. Snăn jih jang klei arăng mplư kâo, kâo amâo lĕ bŭt ôh. Snăn mâo mnuih, ayŏng adei kâo, găp djuê kâo lač: Si ngă ih răng snăk ưn, knai, si ngă ih răng snăk ưn ayŏng, kâo dê kâo tuôm ƀuh leh, kâo găn leh. Sa čô mnuih hriê ti anăp kâo, kâo dôk dlăng yơh. Si klei ñu blŭ, ya dŏ ñu čiăng, sa boh đuč ñu blŭ djŏ kơ kâo yơh. Snăn kâo dôk nghiên cứu leh kâo giải thích, kâo ƀuh yơh, kâo wĭt blŭ lač yơh hŏng ñu. Msĕ snăn. Ñu mplư kâo lu mnêč. Lu hdră, lu êlan brei kâo soh, ƀiădah kâo amâo mâo soh sa mta ôh. Ya ngă kâo ƀuh leh. Mơ̆ng klei kâo ƀuh, jing mơ̆ng ñu ngă kơ amĭ ama kâo, ngă kơ ayŏng adei kâo. Msĕ si Yuăn klin lač. Tơdah ih jing sa čô kahan, ih ƀuh leh roh ih, đối thủ ih, ih nao blah. Si ngă ñu lač, ih hiểu về luật trời, luật đất, luật thiên nhiên. Si ngă blah roh, ti anôk ñu dôk, leh ti hướng ñu đuĕ, ya năng phao ih yua. Ñu lač, drei chốt ti anăp ñu dua, ti tluôn sa, msĕ si boh tâo kan anăn ñu lač. Amâodah đảo lại, ti anăp ñu sa, ti tluôn dua. Snăn, ñu đón lòng ih, ih amâo mâo anôk dêč ôh. Snăn yơh, kơ klei truh ti krah gŏ sang kâo ênguôt snăk. Snăn, jih klei anăn hruê anei, kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, ngă jhat ƀai djuê ana Đêga, leh anăn ti krah gŏ sang kâo ƀuh ênguôt snăk. Amâo dưi suaih ai, amâo dưi tŭ, amâo dưi gưt ôh kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana, bi mdjiê djuê ana Đêga, msĕ snăn. Snăn kâo ƀuh, amâo djŏ hjăn kâo ôh. Ti krah ƀuôn Dhă Prŏng lu snăk. Lu snăk. Tơdah leh bi mnah blah, djiê mnuih, msĕ si ti ƀuôn Čư̆ Knia, si ngă. Ñu mă phung ayŏng amai adei amĭ ama, nao Fulro, anak ih ngă anei ñu lač. Ñu pŭ bông dơ̆ng mơ̆ng dlông. Msĕ si ti krah ƀuôn Čư̆ Knia. Ñu bi ñŭt brei mŭt êlan gŭ bông anăn, ti dring anăn. Djiê yang êbhang. Anak ih ngă, čô ih ngă anei, ih niên bi ñŭt ƀơi anăn. Leh truh êgao bông anăn, hiu bông, mă čĭm. Čĭm dŏ čĭm arăng đŭng hla hrêñ. Amâo brei wĕ ôh, brei ba wĭt ƀơ̆ng. Snăn lah, găp ni jih pul ah. Ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn hruê anei, drei ƀuh si ngă, knŭk kna klin, lŏ mnah dơ̆ng, lŏ bi mdjiê dơ̆ng, lŏ ngă dơ̆ng, lăn jih leh, ala jih leh. Yuăn klin lač drei pirat dơ̆ng, ih ƀuh yơh, ênguôt snăk. Snăn jih klei anăn kâo mtă kơ diih găp ni jih pul, đăm hmư̆ kơ klei knŭk kna cộng sản, cộng sản lŏ mplư ôh. Cộng sản lŏ bi lĕ diih ôh. Hruê anei, msĕ si Bộ Chính trị ñu Tô Lâm, leh Trương Thị Mai, leh dŏ ñu pia Văn phòng Trung ương Đảng, anăn jing Minh Hưng. Ñu lŏ tuh prăk mah lu snăk ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, biă mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Si ngă, ñu thừa nhận ñu ktư̆ juă anak Đêga čư̆ čhiăng. Snăn ñu mâo klei anei. Ƀiădah ñu amâo công khai ôh, ñu thừa nhận ngầm. Snăn prăk 886 tỷ đồng tiền Việt Nam để khôi phục lại dân tộc, ñu pia xóa đói giảm nghèo bền vững. Ih ƀuh yơh. Hlei amâo mâo sang, ñu lŏ duah sang. Hlei amâo mâo lăn dơ̆ng sang, ñu blei lăn dơ̆ng sang. Hruê anei, ñu lŏ lấy lòng ih, ñu lŏ mplư ih. Ƀiădah leh ñu brei, ih ƀuh leh kơ amai ƀuôn Lê A, ƀuôn Lê B, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, si ngă ñu ngă. Ñu cấp nhà 134, cấp đất leh anăn ñu mă êdeh ñu čuh hĕ leh sang gơ̆ siam. Đau lòng lắm Yuăn lač. Ƀiădah jih klei anăn si ih ƀuh. Amai kwưh kâo, ơ Ksơr Kơk. Djŏ leh klei Ksơr Kơk, Yuăn ktư̆ juă, Yuăn čuh sang kâo, Yuăn čăm sang kâo. Ơ găp djuê Đêga, lŏ kgŭ biểu tình wĕ. Ih ƀuh yơh, leh asăp amai lač. Mlan 4 si ih ƀuh. Mlan 6 ka sui ôh. Anak Êđê Đêga čư̆ čhiăng drei. Ñu lač Êđê drei amâo mâo phao ôh. Kăn mâo hla kơ kŏ êman lei. Ƀiădah si ngă, dưi mâo phao AR-15, dưi mâo phao AK, leh dưi mâo phao CKC, nao mnah dua boh să ih ƀuh yơh. Snăn hruê anei, knŭk kna Yuăn klin, an ninh ñu ti Dak Lak thất bại leh. Ti ngoài khơi brei ih thâo, snăn tàu sân bay USS Ronald Reagan hriê leh. 70 boh êdeh phiơr plĕ bom, wăt B-52, wăt F-16, jih jang các loại máy bay. Arăng lač hriê mă kngan, hriê blei mnia quan hệ thương mại bình thường hóa quan hệ ngoại giao với Việt Nam. Ƀiădah si ih ƀuh, ti đất liền, tuh čah nah mblah, ti ngoài khơi Đà Nẵng, tàu sân bay plĕ bom USS Ronald Reagan hriê leh. Anăn jing Yuăn klin ñu dôk răng snăk. Ñu lač Mỹ không là phải bạn tốt lành, ñu lač Mỹ ñu hai mặt. Công nhận, ya ngă, ñu ktư̆ juă anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Mi ñu dôk hŏng klei kpă, ñu dôk hŏng klei klă sĭt, ñu dôk klei djŏ. Ñu amâo mâo ktư̆ juă kơ pô hlei ôh. Mi kơ ih, kơ kâo, kơ jih jang. Ñu dŏng djuê ana arăng ktư̆ juă, ih dlăng yơh. Đêga, tơdah ñu amâo mâo dŏng ôh, ñu amâo mâo mtlaih ôh, amâo mâo lŏ truh kơ 30 thŭn ôh. Êlâo răm rai jih djuê ana Đêga. Ƀiădah jih jang klei anăn mâo leh. Miêt wa khua mduôn drei ti ala čar Amêrik drei ƀuh leh. Hruê 10 mlan 7 thŭn 2023, hlei pô snăn diih kâo drei thâo. Nao leh. Wa Ama Brin, wa Duen Ƀuôn Dap, wa msĕ si Y Bli Hra, diñu nao leh. Jih jang klei anăn. Lu diñu mdah leh hla kơ kŏ êman jăk siam snăk. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, hla kơ kŏ êman mnah leh Yuăn. Anăn jing kahan yang ƀuôn drei FULRO ktư̆ juă đei. Snăn drei amâo lŏ dưi gưt, amâo lŏ dưi tŭ. Kgŭ tinăn hruê anei arăng dôk iêp ksiêm ktuê dlăng kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă anak Đêga čư̆ čhiăng. Msĕ snăn. Snăn jih klei anăn arăng dôk ktuê dlăng, ơ găp ni pul. Arăng lu blư̆ nao trŭn ñu amâo brei ôh. Ƀiădah ñu amâo srăng dưi ôh, mâo mmông arăng srăng bi mtuôm. Leh jih kơ klei mnah mblah, jih kơ klei mdjiê, ñu lač drei khủng bố, ƀiădah Amêrik lač amâo djŏ ôh. Snăn Amêrik wĭt lač kơ knŭk kna Yuăn klin ƀiă. Tơdah ih mnah ñu, ih bi mdjiê ñu, ih khăm brei bằng chứng, tơdah amâo mâo brei ih mjưh mdei, brei ih lui. Snăn FBI lač leh, Amêrik lač leh kơ knŭk kna Yuăn klin, ơ găp ni pul. Msĕ snăn. Snăn ti anei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News drei. Lŏ si blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang.